We reject the results announced thus far by the IEC. Uncle Ousainou Darboe, a ye a niyolu laa fo Adama Barrow siita. Niŋ Solo Sandeng Foday si tara laariŋ Banjul lopitaanoo fo bii a maŋ baadee. Woto Gambia diŋolu, Adama Barrow te Gambia bee faa noo la. Well, the reaction would have been a normal reaction. If an election is won, there is wild celebration in the town. What's happening in this country? Who has won? I ko ntolu mu dinkuruŋolu le ti, saŋ wo saŋ Ala ka na n faa. Saŋ wo saŋ Ala ka na n faa. Bari niŋ a diyaata Ala ye, ɲiŋ Ousainou Darboe, ɲiŋ maloo te kunna a be faa la le. Other political party fanaŋ bi jaŋ ne, minnu ye a loŋ ko i jointa naŋ jaŋ. Ɲiŋ tembe na, mune be i la sondomoo kono? Well, jaŋ mu nteeyaa le ti, other political parties le naata. Naata m bee la alifaaleeyaa. Okay. So, n si i batu i ye kacaa. Niŋ n na alifaa diyaamuta fo a pareeta, ali si naa n fanaŋ ye diyaamu. Okay. Ka taa i ye a landi daameŋ to, a bondi la jee. Yes. So, ɲiŋ tembe na i ye mune soto be miŋ fo la moolu ye, minnu ye a loŋ ko i be jiibee kaŋ, because ŋa a je le moolu jamaa be faariŋ te moolu la. Anduŋ ɲiŋ moolu bee naata le, feŋ ne be i la siisoo kono, miŋ ye a tinna i naata naŋ jaŋ. So, ite fanaŋ feŋ ti, i naata naŋ, anduŋ moolu ye a loŋ ne saa bari, a be daa wo daa doroŋ, a ka tara aggressive riŋ ne, anduŋ a la kumakaŋolu bee ka loo kuŋ. Bari bii i la kumakaŋo duuma, mune wo nuŋ? Well, m be meŋ fo la i ye doroŋ, i naata His Excellency Alhaji Ousainou Darboe le yaa, alifaa leŋ, meŋ ye a loŋ ko a ye londoo soto, lawyer leŋ, a buka kamfaa, a buka luwaa tiɲaa. I si tenkuŋ, i ye i lamoyi alifaa be yaamaroo meŋ dii la, niŋ alifaa ye yaamaroo meŋ dii, n si wo ke. Bari n kana soŋ ŋa maakaŋ ke jaŋ, meŋ ye a loŋ ko a be dulaa disturb la. N si calm, ŋa patient. Karte fayoo maŋ baŋ foloo. I ko moolu ye calm, mune na i ko moolu ye calm? No, fondinkewolu be daa wo daa, niŋ i siyaata ɲoo kaŋ, doolu bi jee, i yeloo ka kandi. Mune be keriŋ? Well, karte fayoo le keta. Mansakundaa meŋ be siiriŋ, i ko itolu le gaɲeeta. Niŋ i fintita mbeedoo kono, a ka munta saŋo le keta. So that's not normal. Okay. So wo le ye a tinna n ko, ite la jeeroo to saŋo le keta baŋ fo? Well, the point is, meŋ be fo kaŋ aniŋ the reality maŋ ke kiliŋ ti. I ko mansa meŋ be siiriŋ, wo le gaɲeeta. Niŋ i fintita siloo kaŋ, a ka munta ko kulliyoo faŋo maŋ soto. That's not normal. Okay. So wo le ye a tinna n ko fondinkewolu si calm down. I ye i lamoyi n na alifaa baa la, His Excellency Alhaji Lawyer Ousainou Darboe. A niŋ a kafuɲoolu, meŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ mu parti doolu le la ɲaatonkoolu ti. Niŋ wolu ye yaamaroo meŋ dii, n si taama wo la. A kam dem bari musoo miŋ bi jaŋ, a ɲininkaaroo soto. But as you said earlier on, if at all, hadn't been Ousainou Darboe was in this same shoes, or UDP is wearing this same shoes, what will be your reaction towards this? Well, the reaction would have been a normal reaction. If an election is won, there is wild celebration in the town. What's happening in this country? Who has won? So, tooɲaa le mu. Tooɲaa le mu. Tooɲaa le mu. A ye tooɲaa le fo. A ye muŋ tooɲaa le fo? A ye tooɲaa le fo. Bankoo be koleyaa meŋ kono. Bankoo be koleyaa meŋ kono. Moo bee la ɲaa ye a je ɲoo la. Ntolu meŋ keebaalu meŋ, niŋ i ye a je ŋa n na samatoolu duŋ naata jaŋ puru n na dimbaayaalu, m be wo le la sooma ɲinoo la. Moo morondi i ka duwaa ɲini le, niŋ koomoo ye bambaŋ. Wo kooma bambaŋo m be wo le nooma jaŋ. Lawyer Ousainou Darboe, m be a nooma le fo ŋa ɲiŋ kuwo ŋa a daŋo bondi. Haa. Ali be a nooma la saayiŋ, bari ɲiŋ tembeŋ na, ŋa a je le resultoolu be taa kaŋ ɲaamiŋ, a maŋ tara win kaŋ. Saayiŋ atolu, ali be a nooma la ɲaadii le? M be a nooma ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ ti n na ɲaatonkoo la kumakaŋo, m be wo le nooma. Niŋ a ye a loo daa wo daa, niŋ m be a loo la jee le. Saayiŋ niŋ a ko a maŋ gaɲee duŋ, i be muŋ ne fo la? Niŋ a ko a maŋ gaɲee, hani bii m be sabaroo taa la le. Haa, baawo duniyaa mu sabaroo le. Saayiŋ i ka bataa miŋ fo, bataa ɲiŋ be bo la ɲaadii le Gambia? Bataa meŋ be bo la ɲaameŋ, bataa wo te bo noo la. Baawo ka lafaa le a buka talaa. Kuwo meŋ be keeriŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ, moo morondi niŋ i siita ɲiŋ bankuŋ kaŋ, ite ye a loŋ ne muŋ ne be keeriŋ. Muŋ ne be keeriŋ? Ati wani coup d'État, wo te tara ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Nte ka diŋolu mennu wuluu jaŋ, doolu taata tubaabuduu, doolu be ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Hani m be bii meŋ kono, koleyaa kiliŋo. Nuŋ to a talaata saayiŋ ŋa lafaata le. Biriŋ Jawara jamaanoo ŋa kuwo meŋ soto, wo niŋ bii, wolu janfata ɲoo la le. Saayiŋ ite la jeeroo to, ite ye a muna niŋ a tara nuŋ bii, Ousainou ne winta. Ite ye a muna m be bataa miŋ kono, i ye a muna wo bataa be baŋ na? A be baŋ na le fereŋ. Komi ɲaadii? Muŋ kamma la a ye fahaamoo le soto, londoo be a bulu. A ka loo dulaa meŋ taa patiyo kono ŋa a je le. Wo daliiloo le ye a tinna n jikita a la, ŋa a loŋ ko moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a be misilimoolu la bataa loŋ na le. Wo daliiloo le ye a tinna m be bulariŋ Ousainou. Ite too duŋ? Nte too mu Aja Binta Jammeh le ti, Bundung Bohol. A baraka baake. Badibu India le. Badibu India le, Badibu India. Badibu fanaŋ India soto le. Haa, India. Ok, m baariŋ, a be ɲaadii? M be jaŋ de, tana wo tana fo kayira. Muŋ ne be keeriŋ jaŋ? N na winoo naatoo le lamoyi jaŋ, n na sarbuletoo. Ok. Parce que karte fayita le suruu. Parce que carte fayita le, a taata a ɲaama. Dulaa wolu landinde, Ba Hussein le winta jee, na carte jee. So saayiŋ Keba Ma'a ka resultoo miŋ samba naŋ, wo resultoo moolu maŋ a taa. So saayiŋ n naata wo le la, n na winoo, n lafita wo le la. A baraka baake. Ŋa doo fanaŋ taa jaŋ maafaŋ. Wa alaikum salam. Muŋ ne be keeriŋ jaŋ? Bii ntolu de, n niyo kuyaata bari, n niyo kuyaata le. Muŋ ne ye i niyo kuyandi? Because Adama Barrow ye meŋ ke kaŋ teŋ, it's not done. Ite ka Adama Barrow blame, aniŋ IEC le be ɲiŋ kuwolu kooma. Saayiŋ ite be jumaa le blame la baake? Nte be meŋ faŋo blame baa la ɲiŋ kuwo kono, wo leŋ Alieu Momodou Njie ti. Muŋ na? Because a be resultoo meŋ fo kaŋ, a maŋ ke tooɲaa resultoo ti. Muŋ ne ite ko tooɲaa nteŋ, aniŋ ali la moolu be jee le i ka mennu too fo, i ko wolu le ye a signé? Meŋ ye a loŋ ko tooɲaa nteŋ, ntolu ŋa n na carte fayi le. Yaya Jammeh meŋ ye a loŋ ko wo le mu jaŋ, wo le keta jaŋ président ti meŋ ye a loŋ ko a kaŋo jaata. Ntolu niŋ wo ye a ke jaŋ ne. Saayiŋ Adama Barrow ka ntolu buutee meŋ na, hani Yaya Jammeh faŋo buka ntolu buutee wo la. I ye a loŋ ne ko, bari n lafita ka miŋ fo, i ye a loŋ ne ko Adama Barrow aniŋ Yaya Jammeh wolu maŋ ke moo kiliŋ ti. I maŋ ke moo kiliŋ ti, bari niŋ i ye a je ŋa a fo wo ɲaama, wo alihaalaa siifaalu naata. Comme ɲaadi, saayiŋ a explain moolu ye a moyi saayiŋ. M be a explain, m be a fo la wo ɲaama, Serekunda East, kabiriŋ i naata Serekunda East, m be sitiriŋ na tele kunto. I ko Serekunda East, Adama Barrow, 7000. I ye Ousainou Darboe fo ɲaajo jolonta. Ko 2000. N ko i ye ko wo be ke la ɲaadi le? Wulita wuruta, n ko i ye ko ɲiŋ. N ko i ye ko fo ŋa faa, fo ŋa baluu, n ko i ye n ka taa Ousainou Darboe yaa le. N ko i ye because moolu finta le, youtholu finta ŋa n na carte fayi up to last minute. N ko i ye ɲiŋ Keba sanji jelu. Sanji jelu, n ko i ye m baa neŋ, i ye m faa neŋ. Niŋ n tambita, m bi naa kaŋ jaŋ, jayi be n kooma. Jumaa le ye i baamaa neŋ, jumaa le ye i faamaa neŋ? NPP-nkoolu. Muŋ na i ye i neŋ? I ko ntolu mu dinkuruŋolu le ti, saa wo saa Ala ka na n faa. Saa wo saa Ala ka na n faa. Bari niŋ a diyaata Ala ye, ɲiŋ Ousainou Darboe, ɲiŋ maloo te kunna a be faa la le. N ko i ye niŋ a faata, niŋ i ye a baadee bii, saŋa i be ali baadee la le. N ko aduŋ wo maŋ a tinna ntolu ŋa muru kooma. N ko i ye ko m bi taa up to last minute. N ko i ye up to last minute, ɲiŋ kuwo, do or die. Ŋa a je le ka kumboo, muŋ ne be i kumboo? N niyo le kuyaata. Because ɲiŋ paa bii, m maŋ a soto m be a joo la meŋ na. M maŋ a soto m be a joo la meŋ na. Niŋ i ye a je n ko i ye m maŋ a soto m be a joo la meŋ na. Ɲiŋ paa bii, kabiriŋ i ye a soroŋ prison, a be bo la jaŋ, aniŋ daa la bota naŋ prison. Bari Ba Ousainou, ŋa Ala tentu a ma baake. A ye muŋ ne fo, a ko a ye n fata Gambia de, a ko a ye n fata. Moo bee be kumboo la, wolu n ka kumboo jaŋ ne, n ka kumboo fo n ka nuŋ fo a ko a ye n fata. Moolu bee kamfaata. A ko a ye n fata. Anduŋ niŋ a keta moomondiŋ baa ti kooma. A ko a ye n fata muŋ ne la? A ko a ye meŋ bee ke a la prison, Yaya Jammeh meŋ bee ke a la. A ye n fata, moomondiŋ baa kooma. I bee ye yamfa. M baadiŋo, nii kuyaa meŋ be n na. Saayiŋ ite yamfata le baŋ? Ka yamfa jumaa ye? Hani, comme a la kumakaŋo, i ye a loŋ ali bee. Niŋ a ye kumakaŋo meŋ fo, ntolu be ate le nooma. A ko ŋa yamfa. Biriŋ n naata jaŋ faŋ, n ko m bi taa IEC le. N ko m bi taa jee ka taa fo Alieu Momodou Njie ye ko, niŋ a maŋ tooɲaa fo, IEC be moo la le. Ntolu ŋa n niyo laa wo to. I ye n stop, keebaalu ko n kana taa, ŋa n jusoo jindi, ŋa i lamoyi. Because itolu fanaŋ be i la kuwolu ke kaŋ ne, so niŋ n ko m be rush la, a be tiɲaa la le. So, woto m baadiŋolu, ɲiŋ balafaa warata baake le, i la fannaa la balafaa lom, niŋ i ye a je n ko balafaa lom, bari itolu ye moo je fo a be kumboo la, wo mu balafaa daŋ ti. Bari ɲiŋ mu one side of the story le ti. A keta ɲaa wo ɲaa, n fanaŋ be taa la fo IEC, ŋa taa fo Barrow fanaŋ yaa, ŋa a fanaŋ ɲininkaa fo ate le be ɲiŋ kuwolu kooma baŋ fo a maŋ tara ɲiŋ kuwolu kooma. Bari niŋ a tara m maŋ Barrow fanaŋ soto noo, bari m be a kata la fanaŋ minnu ye a loŋ ko i be dookuwo la IEC, i ye kumoolu fo moolu ye, kumoolu meŋ ye a loŋ ko a sooneeyaata. Wo la saayiŋ comme i ye a fo ɲaamiŋ doroŋ, ŋa ɲiŋ moyi le, ŋa Modou moyi jaŋ ne, Mamadou Sabally moyi jaŋ ne, a ko i be duŋ na le, i ye le Keba la diyaamoo moyi. Kuu wo kuu be duuma, m be naa la le ŋa a landi ali ye taabuloo kaŋ, moo bee ɲaa ye a je, moo bee ye a moyi, anduŋ moo wo moo i si miŋ taa noo wo to, wo te ite faŋo la buloo kono. Woto ɲiŋ ne mu Banku Diŋiyaa ti, woto m be a fo la ali bee ye ko, Banku Diŋiyaa lom, hani bii n kana ɲina, keloo ŋa wo bondi n na kuwolu kono, ŋa Gambia maintain, one love.